Jaja udang udah tak duduk, tak melindung di baruda. Yang penting malamnya ulun tuan panggung, hana mujak fikir ke juara. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Pertama dan yang paling utama, marilah sama-sama kita panjatkan kehadiran Allah Subhanahu wa taala, yang mana oleh Allah yang telah menciptakan 7 petala langit tanpa tiang dan 7 petala bumi tanpa batasan dan 2 seisinya, dan yang telah memberikan kita sehat badan, waras pikiran, sehingga dapat berkumpul pada malam yang berbahagia ini. Selawat bermahkotakan salam, marilah sama-sama kita sanjung sajikan kepada seorang pemuda padang pasir, penghuni padang Sahara, yang dulunya diusir, sekarang dicari-cari bagaikan permata belian. Beliau tidak memakai dasi, beliau tidak naik taksi. Beliau bukan pembalap Honda seperti Valentino Rossi, dan bukan pemain bola seperti Lionel Messi. Akan tetapi beliau anak daripada Abdullah, buah hati daripada Aminah. Siapakah beliau? Beliau adalah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah membawakan kita dari alam jahiliyah sampai alam Islamiyah, dari alam kebodohan sampai alam dengan ilmu pengetahuan seperti kita rasakan pada saat ini. Penghormatan saya yang pertama kepada Abati selaku pimpinan Al-Hilal Al-Adiliyah. Penghormatan saya yang kedua kepada Ummi Walid dan beserta keluarganya. Penghormatan saya yang ketiga kepada Dewan Juri yang telah menilai kami dengan seadil-adilnya. Penghormatan saya yang keempat kepada tunggu-tunggu yang sebut urau maupun yang sebut malam maupun yang sebut subuh, dan beserta ummi-umminya. Penghormatan saya yang teristimewa kepada kawan-kawan saya yang seiring bahu seayul langkah demi menuntut ilmu Allah Azza wa Jalla. Pada kesempatan saya yang singkat ini, saya akan membawakan pidato dengan judul syarahan karakter manusia yang dirindukan syurga. Setiap kita manusia pasti ingin menjadi penghuni syurga. Jangankan kita sebagai manusia yang normal, orang gila, preman, bahkan orang yang bangsat pun ingin merasakan kenikmatan syurga. Misalnya kita tanya kepada seorang preman, Mas pengen tak masuk syurga? Pasti jawabnya gini, kau ni ada saja, preman-preman gini gue tetap masuk syurga lah. Semua orang ingin masuk syurga, tapi sangat banyak orang yang tak sanggup mengerjakan perbuatan yang menariknya ke syurga. Justru yang banyak orang melakukan perbuatan yang melemparnya ke neraka. Maka oleh karena itu, pada kesempatan saya yang singkat ini, saya akan menganalisasi tentang karakter manusia yang dirindukan syurga. Apakah kita termasuk dalam karakter tersebut atau tidak? Mari kaum muslimin, kita menyimak sama-sama hadis Rasulullah tentang jadi orang yang dirindukan syurga. Apa kata Rasul? Al-jannatu musdaqatun ila arba'ati nafarin. Syurga hanya diberikan kepada 4 golongan manusia. Hadirin sekalian, Rasul berkata, syurga hanya diberikan kepada 4 golongan manusia. Itu maknanya apa? Syurga merindukan kita, nantikan kita. Bukankah kita saat merindukan seseorang pasti ingin berjumpa dan melihatnya, pasti ingin bersamanya selalu, betul? Begitu halnya dengan syurga. Golongan yang pertama yang merindukan syurga, kata Rasul, talil Quran, orang yang gemar membaca Al-Quran.
Adakah di sini yang gemar membaca Al-Quran? Adakah di sini yang tidak menghatam Al-Quran? Mudah-mudahan semua yang berada di sini termasuk orang yang mendolakan Al-Quran, bukan yang mendolakan Quran, dan termasuk orang-orang yang menjadikan sebagai imam, bukan sebagai makmum. Kerabat kata Al-Quran, kerabat juga kita bilang. Haram kata Al-Quran, haram juga kita bilang, dan lain-lain. Nah kaum muslimin, ternyata golongan yang pertama yang diridhai syurga kata Rasul adalah orang yang menjadikan sebagai landasan kehidupannya. Mengapa demikian kaum muslimin? Kerana Rasul pernah mengatakan dalam hadis yang artinya, baca olehmu akan Al-Quran, sesungguhnya Al-Quran itu akan menjadi syafaat dan penolong bagi para pembacanya di hari kiamat. Itu golongan yang pertama. Golongan yang kedua yang diridhai syurga kata Rasul, wahafidil lisan, orang yang baik menjaga lisan. Semua yang berada di sini pasti mempunyai lisan kan? Ada tak yang tak punya lisan? Semua punya kan? Lisan yang kita punya dengan zahir lembek, tapi ternyata lisan itu lebih tajam daripada silat, lebih mematikan daripada racun, lebih buas daripada harimau. Bahkan lisan itu bisa menembus kepada sesuatu yang tak bisa ditembus oleh jarum. Maka oleh kerana itu berbahayanya lisan. Rasul mengingatkan, "Falyaqulu khairan aw liyasmut." Maka hendaklah kamu berkata baik. Kalau tidak mampu berkata baik, lebih baik kamu diam. Hadis tersebut Rasul mengajarkan kita untuk menjaga lisan dengan sebaik-baiknya. Memang sangat banyak kehancuran dan kerosakan yang terjadi kerana lisan yang tak terjaga. Maka oleh kerana itu, jika kita ingin diridhai syurga, jagalah lisan dengan sebaik-baiknya. Golongan yang terselanjutnya yang diridhai syurga kata Rasul, wa mudha'imil ji'an, orang yang memberi makan orang yang lapar. Dalam satu hadis, Rasul mengibaratkan seluruh umat Islam bagaikan tubuh yang satu. Maknanya apa? Setiap kita yang beragama Islam mempunyai ikatan sangat erat dan saling bergantung dan terhatu dengan yang lain. Mengapa demikian kaum muslimin? Rasul mengajak kita untuk saling peduli, saling menjaga dan saling melindungi, dan bahkan saling menyayangi dan mencintai dan terhatu dengan yang lain. Dan di saat orang kita sakit, kita harus datang untuk menjenguknya dan sebagainya yang lain. Rasul pernah mengatakan dalam hadis, khairun nasi yanfa'u linnas, sebaik-baik manusia adalah manusia yang bermanfaat bagi orang lain. Jika kita ingin diridhai syurga, bagaimana memberi sama Islam. Golongan yang terakhir yang diridhai syurga kata Rasul, wasaif syahri Ramadhan, orang yang mau berpuasa di bulan Ramadan. Rupanya kaum muslimin, golongan yang terakhir yang diridhai syurga adalah orang yang mau berpuasa di bulan Ramadan. Kerana Allah Subhanahu wa taala telah menyiapkan sebuah syurga khusus untuk orang yang mau berpuasa di bulan Ramadan. Syurga apa namanya? Yaitu syurga Ar-Rayyan. Syurga itu khusus dihuni oleh orang yang mau berpuasa di bulan Ramadan. Tidak lama lagi kita juga akan berhadapan dengan bulan suci Ramadan. Itu momen yang sangat bagus untuk kita dapatkan tiket masuk syurga. Semana-mana berpuasa semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala. Di bulan suci Ramadan kita tidak bisa membuat maksiat. Kita hanya bisa membaca Al-Quran, membaca kitab, dan jika kita membuat maksiat, kita akan batalkan puasa. Dari sekian banyak adalah saya sampaikan yang menjadi kesimpulannya adalah syurga hanya diridhai kepada 4 golongan manusia. Itu maknanya apa? Yang pertama, talil Quran, orang yang gemar membaca Al-Quran. Yang kedua, wahafidil lisan, orang yang baik menjaga lisan. Yang ketiga, wa mudha'imil ji'an, orang yang memberi makan orang yang lapar. Dan yang terakhir, wasaif syahri Ramadhan, orang yang mau berpuasa di bulan Ramadan. Cukup sekian, saya minta maaf. Kalau ada sumur di ladang, bolehlah saya numpang mandi. Kalau ada umur panjang, tahun depan kita jumpa lagi. Saya akhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.